yang mulia Syekh Zahid bin Siddiq Al-Khalidi dan para rombongan dari Malaysia dalam rangka menyambung tali silaturahim dengan saudara-saudara kita yang berasal dari Malaysia, kemudian mendengarkan tausiah sufiah dari Yang Mulia Tuan Guru. Sebelum kita mulai akan saya bacakan susunan acara. Yang pertama adalah pembukaan, yang kedua pembacaan kalam ilahi dan sholawat, kemudian yang ketiga tausiah, yang keempat dialog tanya jawab, kemudian yang kelima doa penutup. Demikian acaranya, semoga acara kita dapat berjalan dengan lancar dan barokah. Allahumma amin. Marilah kita buka acaranya dengan umul kitab liridha ilah wa bisyafaati rasulillah lihadihi niyah wa likulli niyatin sholihah wal izabatil masul sabillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Yang kedua, pembacaan ilahi yang akan disampaikan oleh Ananda, Mbak Ena dan Erni, dilanjutkan sholawat. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum idh kuntum a'daa
فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترغب وتناشط وتحمس بها الهدي وإعلاء دين الإسلام وتحمس بها الهدي وإعلاء دين الإسلام. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترغب وتناشط وتحمس بها الجهة وإعلاء دين الإسلام وتحمس بها الجهة وإعلاء دين الإسلام وإظهار شعائر على طريقة جمعية نهضة العلماء وإظهار شعائر على طريقة جمعية نهضة العلماء وعلى آله وصحبه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترغب وتناشط وتحمس بها الهدي وإعلاء دين الإسلام وتحمس بها الهدي وإعلاء دين الإسلام. الله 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 ثبت وانصر على الجمعية جمعية العلماء لإعلاء كلمة الله جمعية نهضة العلماء لإعلاء كلمة الله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترغب وتناشط وتحمس بها الهدي وإعلاء دين الإسلام وتحمس بها الهدي وإعلاء دين الإسلام. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan terima kasih kepada Ananda Renata Erni. Acara yang ketiga, acara inti
tausiah dilanjutkan tanya jawab dengan beliau. Beliau adalah mursyid dari Thariqah Naqsabandiyah Khalidiyah. Beliau datang bersama para rombongan dalam rangka International Conference on Akidah dan Islamic Thought di Ina Garuda. Kemudian alhamdulillah berkesempatan untuk silaturahim ke beberapa tempat, salah satunya adalah Pondok Pesantren Aswaja Nusantara. Waktu dan tempat kami persilahkan Tuan Guru, tausiah nanti dilanjutkan dialog. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa basyiril ibad alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-adhar wa ashabil akhyar wa sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang saya hormati Ustaz Mustafid, para ustaz, para ustazah, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Saya diberitahu oleh Ustaz Misaluddin tadi, petang tadi, supaya saya bercakap mengenai pentingnya menggabungkan tasawuf syariat dengan tasawuf atau syariat dengan hakikat dalam kehidupan manusia moden yang menghadapi berbagai cabaran yang boleh merosakkan akidah dan syariah, merosakkan matamat hidup kita yang sebenar, yaitu kebahagiaan di akhirat. Setiap kita akan melalui 5 tahap hidup seperti yang Allah sebut dalam surah Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Kita melalui hidup kita di rahim ibu. Kedua, hidup kita di dunia ini. Ketiga, di alam barzakh sesudah kita wafat. Keempat, di padang mahsyar. Dan akhirnya kita kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sama ada di neraka ataupun di surga. Kerana itulah Allah Subhanahu wa ta'ala syariatkan agama Islam
memenuhi tuntutan, memenuhi keperluan manusia, yang boleh, yang mampu manusia itu membina kehidupan sebaik-baik kehidupan, menjadi hamba Allah sebaik-baik hamba Allah bila beramal sebaik-baik amal. Itulah yang disebut oleh Allah dalam ayat 17 dan 18 surah Az-Zumar tadi. Wa basyiril ibad, ya Muhammad, sampaikanlah berita yang benar lagi mengembirakan daripada aku ya Muhammad kepada para hamba-Ku. Siapa dia para hamba Allah? Alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Ayat 18 surah Az-Zumar. Para hamba-Ku itu ialah mereka orang-orang yang beriman yang bila mendengar pengajaran Allah daripada Quran, mereka lakukan dengan sebaik-baik amal, dengan amalan yang terbaik. Fayattabi'una ahsanah. Solatnya solat terbaik, hajinya haji terbaik, hubungan silaturahimnya yang terbaik, senyumnya terbaik, semuanya terbaik, akhlaknya terbaik. Tak ada yang terbaik, yang tidak terbaik. Ulaika alladzina hadahumullah. Mereka itulah orang sentiasa, orang-orang mukmin yang sentiasa mendapat hidayat daripada Allah. Wa ulaika hum ulul albab. Mereka lah golongan ulul albab. Karena itu agama Islam ini diturunkan oleh Allah, disyariatkan oleh Allah, meliputi tiga ciri, yaitu Islam rukunnya 5, iman rukunnya 6, dan ihsan. Anta abudallah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Setengah ulama tasawuf menyebutkan ihsan itu rukunnya 1. Jadi apabila seseorang mukmin ya dapat memututkan ketiga elemen ini, Islam, iman, ihsan, maka orang mukmin tersebut menjadi seorang muhsin. Seorang muhsin adalah manusia yang berjaya menjadi hamba Allah sebaik-baik hamba Allah, ditenggelamkan oleh Allah dalam rahmatnya, tidak ada rasa takut dan bimbang dalam seluruh hidupnya di dunia dan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ayat ini menjelaskan seseorang manusia yang berjaya melakukan rukun Islam yang 5, beriman dengan rukun iman yang 6, lalu mereka dikurniakan oleh Allah peningkatan ketika ihsan menjadi seorang muhsin. Orang tersebut disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat 112 surah Al-Baqarah tadi. Pertama, bala man aslama wajhahu lillah. Orang ini dapat menyerahkan diri zahir dan batin sepenuhnya, sebaik-baiknya menjadi hamba Allah. Dia bermakna kalau kita tak sampai tingkat ihsan, kita tak boleh buat seperti itu. Yang kedua, wa huwa muhsinun, dapat mencapai derajat ihsan. Seseorang sampai derajat ihsan digelarkan muhsin. Jamaknya muhsinun, muhsinin. Dan Allah tegaskan di dalam ayat 56 surah
Al-A'raf. Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah itu sangat hampir kepada golongan muhsinin. Yang ketiganya, falahu ajruhu inda rabbih. Bagi orang tersebut balasan baiknya, kira-kira amal baiknya ada di sisi Tuhannya Allah. Ya, orang-orang beriman yang lain yang tak sampai tingkat ihsan, amalannya dicatat oleh malaikat, disimpan oleh malaikat. Tapi orang yang sampai tingkat ihsan, menjadi hamba Allah, sebagai hamba Allah, menjadi seorang muhsin, falahu ajruhu inda rabbi, pahalanya disimpan oleh Allah sendiri sebagai satu penghormatan, sebaik-baik penghormatan kepada Allah. Wa khaufun alaihim walahum yahzanun. Mereka itu tidak ada rasa takut. Kenapa? Karena yang ditakuti Allah saja. Yang ditakuti itu Allah saja. Ya. Makhluk tidak ada yang ditakuti. Wala khaufun alaihim walahum yahzanun. Mereka sentiasa tidak berduka cita dalam hidup mereka di dunia maupun di akhirat. Inilah istimewanya. Jadi ihsan, dia apa tadi? Islam, iman, ihsan. Tiga elemen, tiga asas agama Islam. Setiap kita yang beriman seharusnya dapat mencapai tingkat ihsan. Dan ihsan inilah ilmu tasawuf. Sebab itu menolak tasawuf macam menolak ihsan, macam menolak ihsan. Ilmu tasawuf, ilmu ihsan ni dikenali dengan berbagai nama dulu. Ilmu hati, ilmu khusyuk, ilmu ihsan, macam-macam lagi ilmu. Kita boleh tengok dalam kitab Syiarus Salikin, susunan Syekh Abdul Samad bin Bangi, ya. Tetapi entah bagaimana, tasawuf itu, istilah tasawuf itu yang lebih menonjol sampai sekarang. Ada ulama memberi keterangan kenapa ilmu tasawuf itu lebih menonjol, yang lain-lain itu tidak terkenal. Kerana setiap ulama yang menulis ilmu berkenaan ihsan ini, mereka tulis dengan istilah tasawuf, ilmu tasawuf. Karena itu dengan sendirinya kitab-kitab yang dikarang oleh mereka itu macam satu iklan, satu pernyataan, satu pengisytiharan ilmu tasawuf. Karena itulah ilmu itu yang lain itu tidak terkenal. Tapi Abu Talib Maki menulis kitab-kitab tasawuf ini dengan nama ilmu hati. Seperti kitabnya Qutul Qulub, Ilmul Qulub, tidak gunakan tasawuf. Jadi ilmu tasawuf itu adalah ilmu tentang ihsan. Ulama tasawuf mengatakan ilmu tasawuf itu adalah jiwa agama, seperti nyawa bagi badan. Kalau badan kita ini tak bernyawa, mati. Bukan saja mati, tubuh kita sekejap saja, berapa hari sudah hilang. Bila dikebumikan, tinggal tulang. Lama-lama tulang pun tak ada. Jadi kalau orang beragama tidak belajar tasawuf, agamanya mati, tak bernyawa. Ini sesuai dengan hadis Nabi. Nabi kita Muhammad SAW pernah bersabda, Innallaha la yanduru ila a'malikum wala ila suwarikum walakin yandur ila qulubikum. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu tidak menilai semata-mata pada
rupa kamu, amalan kamu, keterampilan kamu. Tapi Allah lebih menilai hati kamu. Solat misalnya, Allah berfirman dalam Quran, wa aqimis sholat li dzikri. Kalau seseorang itu solat, dalam solatnya tidak khusyuk, tidak ingat Allah, jadi macam mana? Allah memandang hati, hatinya tak ingat Allah. Sebab itulah seorang ulama tasawuf, tak salah saya Ibnu Ajibah. Ibnu Ajibah dalam kitabnya Iqadul Himam, dia ada kodkan kata-kata ulama. Saya lupa ulama itu. Ulama itu berkata, as-salatu bi ghairi khusyu' batilatun. Kata ulama tasawuf, as-salatu bi ghairi khusyu'in batilatun. Solat yang tidak ada khusyuk hati batal. Ini ulama tasawuf kata. Apa kata fuqaha? Kata fuqaha, as-salatu bi ghairi khusyu'in ghairu maqbulah. Solat yang tidak khusyuk artinya ketika solat itu tidak diterima. Tak diterima dengan batalkan macam adik-beradik. Mana yang lebih tua? Kalau batal tu kena buat balik. Kalau tak terima okey, tapi tak ada pahala. Lepaslah tanggungjawab. Itu agaknya begitu Jadi kerana itulah betul ilmu tasawuf itu nyawa bagi agama yang sangat perlu dipelajari, diamalkan. Saya teringat kata-kata seorang ulama tasawuf yang hidup di abad ketiga, meninggal dunia tahun 282, yang bernama Abu Husain Al-Busanji. Rupanya di zaman itu, di abad yang ketiga itu, umat Islam sudah mempertikaikan tentang tasawuf. Tasawuf itu ada ramai orang Islam yang menolak, macam-macam pandangan, yang menerimanya sedikit. Ada yang terkeliru, bingung. Lalu Abu Husain Al-Busanji ini bercakap, kerana cakap-cakapnya ini sangat, kerana kata-kata, ungkapan kata Abu Husain Al-Busanji ini sangat penting, susah kita nak temui. Saya temui pun tidak sengaja dalam kitab Qutul Qulub Abu Talib Maki. Apa kata beliau? Kata beliau begini, at-tasawufu yawma ismun bila haqiqatin wa qad kana haqiqatan bila ismin. Maksudnya ilmu tasawuf ketika ini, di abad ketiga itu, masa hidupnya Abu Husain itu, ada nama tapi hakikatnya tak ada. Dipelajari, dikeburkan, tapi tidak dapat mencapai maksud tasawuf yang sebenar. Adapun dulu di zaman Rasulullah, zaman sahabat, zaman tabi'in, kurun pertama, qad kana hakikatan, hakikat tasawuf ada, bila ismin, nama tasawuf itu tidak ada. Jadi kata-kata Abu Husain Al-Busanji ini mengajak kita supaya yakin bahawa ilmu tasawuf itu ajaran Islam, tidak boleh dinafikan, sangat penting. Diumpamakan tadi nyawa bagi badan. Kalau kita sebut apa tadi, solat saja, kita boleh sebut haji. Haji sama saja. Kalau kita belajar ilmu tasawuf, ketika kita wukuf di padang Arafah, diajar supaya jangan badan kita saja wukuf di padang Arafah, hati kita ke lain.
tubuh badan wukuf di padang Arafah. Ya. Hati mesti wukuf terhadap Allah. Ingat Allah semata-mata. Kalau tubuh badan di padang Arafah, hati tidak ada wukuf, jadi wukufnya tak ada nyawa, longlai, mati. Satu lagi istilah tarekat. Kalau di Malaysia ada ustaz-ustaz cakap, selalu bersyarah, tuan-tuan, tasawuf itu bagus. Sebab itu Imam Ghazali, ulama besar pun bertasawuf. Tapi tarekat ni tak perlu. Imam Ghazali tidak bertarekat pun sampai kepada Allah. Si Fulan tak bertarekat pun sampai kepada Allah. Di negara kita ni ada sekian mufti. Mana ada mufti yang ikut tarekat? Kalau tarekat tu betul, mufti kapan? Jadi ustaz-ustaz yang bercakap macam ni nampaknya betul orang ramai di sana betul, ustaz ni betul ni tarekat ni sesat, bukan ajaran Islam. Tasawuf betul, boleh dipelajari, tapi tarekat tak usah karena sesat. Sebenarnya tarekat itu ialah amalan, asas amalan ilmu tasawuf. Tarekat itu hubungannya sangat erat dengan ilmu tasawuf. Kenapa? Karena tarekat itu ialah amalan yang utama, asas yang utama bagi ilmu tasawuf. Kalau seorang belajar ilmu tasawuf tak belajar tarekat, berarti dia tinggalkan asasnya yang penting. Dari mana kita tahu bahawa tarekat itu amalan yang asas bagi ilmu tasawuf? Ulama tasawuf sendiri, ulama besar tasawuf sendiri bercakap begitu. Contohnya Syekh Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi, 297 Hijrah, 297 Hijrah. Apa kata beliau? Zikrullah ruknun qawiyun fi hadzal ilmi bal la yasilu ahadun ila Allahi illa bidawami zikri. Zikrullah adalah asas yang utama dalam ilmu tasawuf ini. Bahkan seseorang itu tidak akan sampai kepada Allah, tak akan sampai ke tingkat ihsan, itu sampai kepada Allah, kecuali orang tersebut terus menerus berzikir. Abu Qasim ini ada dua orang dalam tokoh dalam di kalangan tokoh tasawuf. Abu Qasim ini ada dua orang. Yang seorang Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi, meninggal dunia 297 Hijrah tadi. Satu lagi Abu Qasim Al-Qushairi, meninggal dunia tahun 465 Hijrah. Kitab tasawufnya terkenal, Risalah Qushairiyah. Guru saya kata, kalau kita belajar tasawuf tak baca kitab ini, rasanya macam tak sempurna. Syekh Abu Qasim Al-Qushairi dalam kitabnya Risalah Al-Qushairiyah pun bercakap benda yang sama, mengulang. Dia ulang kata-kata Abu Qasim Al-Junaidi tadi. Katanya macam mana? Zikrullah ruknun qawiyun fi hadzal ilmi bal la yasilu ahadun ila Allah illa bidawami zikri. Sama. Jadi kita sudah nampak bahawa tarekat itu adalah amalan utama bagi ilmu tasawuf. Seorang yang belajar ilmu tasawuf harus belajar tarekat, baru sempurna. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, tarekat dan tasawuf itu lahir bersama.
seorang ulama tasawuf bernama Syekh Hujairi meninggal dunia kebetulan sama dengan tarikh meninggal dunia Abu Qasim Al-Qusairi, iaitu 465 Hijrah. Beliau menulis sebuah kitab yang bertitel Kashful Mahjub. Dalam kitab Kashful Mahjub ini, Syekh Hujairi menyenaraikan 10 tarekat yang muktabar telah wujud antara abad ketiga dengan abad keempat. Saya tak ingat semua-semua tu, tapi sebahagiannya saya ingat. Yang pertama ialah tarekat Mukhasibiyah, dinisbahkan kepada tokohnya yang utama Syekh Abu Kharis Al-Mukhasibi, meninggal dunia tahun 243 Hijrah. Beliau hidup sezaman dengan Imam Ahmad Ibn Hanbal. Imam Ahmad Ibn Hanbal beristihad di bidang hadis dan fiqh. Beliau mewariskan mazhab Hambali, kita terima. Abu Kharis Mukhasibi mewariskan tarekatnya Mukhasibiyah, diwarisi oleh orang Islam. Beliau juga mewariskan kepada kita, meninggalkan karya beberapa buah kitab. Antaranya yang terkenal ialah kitab Ar-Ri'ayah li Hukukillah sebesar Quran. Bab dikir, bab adab dengan sudah ada itu. Beliau meninggal dunia 243 Hijrah. Tapi yang peliknya, mazhab Hambali diterima, tarekat Mukhasibiyah ditolak. Tarekat tidak ada dalam Islam. Lalu sesudah beliau diikuti tarekat yang kedua, yaitu tarekat Taifuriyah, dinisbahkan kepada Abu Yazid Bustami. Kenapa tidak dinamakan tarekat Yazidiyah? Kerana ulama yang hidup pada masa itu dan kemudiannya lebih suka menggunakan Bustami ini dilahirkan di daerah Taifur. Karena itu tarekatnya dikenali tarekat Taifuriyah. Beliau meninggal dunia tahun 262, lebih kurang dalam 20 tahun sesudah kewafatan Abu Kharis Mukhasibi. Alhamdulillah, pada tahun 2014 ke 15 saya dengan rombongan saya melawat Iran, di sana 10 hari. Kami sempat melawat masjid Abu Yazid Bustami ini. Makamnya depan masjid sebelah kiri, makam gurunya di dalam masjid. Dulu setengah ustaz masa saya belajar, tarekat-tarekat ini ciptaan orang-orang kampung saja. Tapi apabila saya tengok Abu Yazid Bustami ini seorang ulama terkenal. Dia ada masjid yang kita boleh saksikan, amalannya pun masih diamalkan di masjid itu. Kalaulah kita tolak 1440 dengan tarikh kewafatannya 262, kan sudah hampir 1200 tahun. Jadi macam mana tarekat ini kita nak tolak? Yang ketiganya ialah tarekat Sahliyah, dinisbahkan kepada Sahal bin Abdullah As-Tusturi. Meninggal dunia sekitar
286 Hijrah. Sahliyah. Begitulah seterusnya ya. Sampai yang keempatnya, tarekat Junaidiyah dinisbahkan kepada Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi. Hadirin hadirat sekian, kalau kita baca ya sejarah Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi, kita akan temui beliau adalah orang yang paling alim sekali di kota Baghdad di zaman hidupnya. Jadi orang yang paling alim mewariskan tarekat Junaidiyah. Jadi tarekat ini adalah hasil usaha istihad orang-orang sufi tarekat itu. Jadi saya tak perlu nak teruskan ya. Ada 10 tadi cukuplah itu. Yang lain-lain itu saya kurang ingat. Ada Hakimiyah didasarkan kepada Syekh Hakim At-Tirmidzi yang meninggal dunia tahun 320. Ada Nuriyah dinisbahkan kepada pengasasnya Abu Husain An-Nuri, kawan baik pada Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi. Begitulah seterusnya. Seterusnya saya nak terangkan apakah peranan, apakah kepentingan tarekat ini dalam ilmu, khasnya ilmu tauhid, ilmu kalam, ilmu mengenal Allah. Apakah kepentingannya? Apakah sumbangannya? Kalau kita ingin tahu apakah peranan tarekat ini dalam bidang tauhid, kita boleh selesaikan masalah ini dengan cara kita mengenal Allah itu ada dua tahap. Kita mengenal Allah itu ada 2 tahap. 2 tahap ini pun setengah ustaz tidak tahu. Tahap yang pertama, menurut ulama tasawuf, kita mengenal Allah, belajar mengenal Allah itu ada 2 tahap. Selama ini kita tahu 1 tahap saja, yaitu belajar terus ilmu tauhid itu, belajar daripada tingkat bawah sampai dapat BA, MA, PhD bidang akidah. Bukan saja di dalam negara sini, keluar sampai ke Azhar. Bila balik, awak belajar di mana? Saya belajar di Azhar. Bidang apa? Akidah. Apa ijazahnya? PhD. Oh, kita sangka kita sudah sempurna. Tapi kan kita mesti ingat, Imam Ghazali itu boleh sebut bapa ulama tauhid. Bapa ulama tauhid. Tapi kenapa beliau belajar ilmu tarekat? Tinggalkan kerja, tinggalkan kota Baghdad, belajar ilmu tarekat dari gurunya Yusuf Nashash. Gurunya kata, kalau kau nak belajar, awak letak jawatan. Tinggalkan kota Baghdad, tak boleh. Awak sudah terkenal. Siang malam jadi tumpuan orang. Awak tak ada masa. Harta yang banyak jual. Sebagiannya bakalkan, sebagiannya boleh guna. Imam Ghazali turut. Sebab beliau nak meningkatkan ilmu tauhidnya ke tingkat yang kedua. Tauhid yang dipelajari oleh Imam Ghazali sampai ke tingkat itu dinamakan mengenal Allah secara sama'i. Ini istilah yang digunakan oleh orang sufi. Mengenal Allah secara sama'i, menggunakan 2 dalil. Dalil nakli dan dalil akli. Orang sufi juga menyebut dalil nakli ini dikenali juga ayatun makru'ah, ayatun matluwah.
ayat-ayat Allah yang dibaca. Dalil akli itu dikenali juga oleh orang tasawuf, oleh orang-orang sufi dengan ayatun mar'iyah. Bismillahirrahmanirrahim. Fa aynama tuwallu fasamma wajhullah. Mana saja kamu lemparkan pandangan kamu saja, pokok ke, binatang ke bulan ke, bintang ke, apa saja, kamu rasa wujudnya Allah. Ini dinamakan ayatun mar'iyah. Melalui dua dalil ini, kita mengenal Allah dalam ilmu tauhid. Mengenal Allah secara ini dinamakan mengenal Allah di peringkat sama'i. Sama'i itu pendengaran kita. Tapi maksudnya akal. Karena akal itu boleh kita guna bila kita dengar. Sebab itu saya pakai mikrofon ni supaya dengar betul-betul. Kalau saya tak pakai mikrofon, tak dengar. Penggunaan akan perlu kepada pendengaran dan penglihatan. Supaya hadirin tengok saya di lampu ni diterangkan. Cuba padam. Semua tak sedap. Cuba padam. Padam, tak payah cakap. Semua dah tak jadi. Jadi saya bercakap terang, tuan-tuan dengar, tuan-tuan tengok. Ini namakan mengenal Allah secara sama'i. Itu sudah dilalui oleh Imam Ghazali sampai ke peringkat setinggi-tingginya. Lalu beliau sedar, rupanya beliau mesti meningkatkan ilmu tasawufnya itu dengan mempelajari ilmu tauhidnya itu dengan mempelajari secara zauqi. Sebab itu beliau berkata, kalau ilmu yang dalam kitab itu semuanya aku dah baca, dah ada, aku dah tahu, tapi yang tak ada, yang aku cari selama ini ya ilmu yang tak boleh didapati illa bi zauqi wa tabaddulis sifat. Kecuali ilmu yang tak boleh dicapai kecuali dengan rasa rohani dan bertukar-tukar sifat hati. Daripada tak ada tobat kepada tobat, ada daripada tobat kepada sabar, pada sabar pada syukur, pada khauf, kepada rojak, kepada zuhud, kepada tawakal, kepada redha mahabbah. Lalu Imam Ghazali betul belajar. Beliau lalui untuk apa? Mengenal Allah secara zauqi. Kalau mengenal Allah secara sama'i dapat ilmu. Mengenal Allah secara zauqi, ilmunya ditingkatkan oleh Allah kepada makrifah. Sebab itulah Imam Ghazali mampu berkata, mampu berpesan kepada kita. Apa kata-kata beliau tentang makrifah? Kata beliau begini, wa amma ma'rifatullahi wa sifatihi wa af'alihi wa jami' ma asara ilaihi min ulumil mukasyafati la tuhsal bi ilmil kalam. Adapun ma'rifatullah, makrifat sifat-sifat Allah, perbuatan Allah dan seluruh ilmu mukasyafah itu tidak boleh dicapai dengan belajar terus menerus ilmu kalam. Balil kalamu mani'an anha wa hijaban laha. Bahkan kalau kita terus saja belajar ilmu kalam, boleh menghalang tercapainya makrifah, boleh menghijab seseorang untuk dapat makrifah. Ini pengalaman Imam Ghazali. Lalu beliau menyimpulkan, wa amma khusuluha. Hadis itu rujuk kepada makrifah. Adapun untuk mendapatkan makrifatullah itu bil mujahadati, mestilah melakukan mujahadah. Bila
melakukan mujahadah ini, itulah kena bertarekat. Mujahadah seperti yang diajar oleh ulama tarekat, syekh-syekh tarekat. Tapi Imam Ghazali kata begini, wa amma khusuluha bil mujahadah. Apa alasannya? Alasannya karena Allah berfirman, bismillahirrahmanirrahim, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Dan mereka yang bersungguh-sungguh mujahadah untuk mengenal kami, nescaya kami hidayahkan jalan-jalan mengenal kami. Seorang sahabat yang terkenal alimnya, ilmunya, yaitu Abdullah bin Abbas yang meninggal dunia tahun 68 Hijrah. Beliau dikatakan menafsirkan ayat ini, walladzina jahadu fina, dengan menambahkan satu kalimah, walladzina jahadu fina walladzina jahadu fi ma'rifatina lanahdiyannahum subula ma'rifatina. Jadi Imam Ghazali tegaskan, kalau kita mau meningkatkan ilmu tauhid kita kepada ma'rifatullah, mesti melakukan mujahadah. Mujahadah ini, mujahadah untuk mendapat ma'rifah ini biasanya diajar dalam ilmu dan amalan tarekat. Syekh-syekh tarekat itulah yang akan memimpin murid-murid untuk melakukan mujahadah dengan harapan supaya Allah kurniakan ma'rifatullah. Karena ma'rifah ni tak boleh dipelajari. Dia kurniaan daripada Allah. Satu ketika Sayyidina Ali ni memang hebat orangnya. Bukan saja beraninya, tapi ilmu tauhidnya tu hebat. Lalu ada di kalangan sahabat yang macam rasa, bukan kecewa, rasa satu macam, tidak mempunyai ilmu tauhid seperti Sayyidina Ali. Satu masa mereka ini bercakap-cakap sesudah wafatnya Rasulullah. Setengah sahabat kata, ya Ali, ilmu tauhidmu sangat hebat, engkau dapat ma'rifatullah. Memang wajar, karena engkau selalu berdampingan dengan Rasulullah sejak remaja. Kami ini tak ada peluang untuk mendampingi Rasulullah seperti engkau. Memang wajarlah kalau engkau dapat ma'rifatullah, kami tak boleh dapat. Apa jawab Sayyidina Ali? Wahai kawan-kawan, kalau daripada Rasulullah, aku tak akan dapat ma'rifah. Terkejut sahabat yang mendengar. Terkejut. Lalu mereka ni tanya, kalau gitu macam mana engkau boleh dapat ma'rifah? Sayyidina Ali jawab dalam bahasa Arab beginilah. Ya, saya sebutkan bahasa Arab. Araftullaha billah. Araftullaha billah. Aku kenal Allah karena aku dapat ma'rifatullah, karena Allah sendiri yang mengilhamkan terus ke dalam hatiku. Sebab itu makrifat itu dikenali sebagai ilmu wahabi, ilmu kurniaan, ilmu laduni, direct daripada Allah terus kepada hati seseorang. Karena itulah, untuk mendapatkan makrifat ini mesti kita tingkatkan kaedah kita mengenal Allah daripada sama'i kepada zauqi. Bila zauqi, kita dapat makrifah. Karena itu juga makrifah itu dinamakan ilmu zauqi, ilmu rasa. Di Malaysia ada ustaz jumpa saya, dalam Islam ni ada ilmu rasa ke? Kata saya ada. Quran sendiri sebut, macam mana kita nak? Iya ke? Iya. Awak saja, kata saya, yang tak pernah bertemu ilmu rasa dalam Quran. Saya bacakan.
Ayat 23 surah Az-Zumar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nazzala ahsana hadisi kitaban mutasyabihan mathaniyah taqsa'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah dzalika hudallah yahdi bihi man yasha. Hingga akhir ayat. Ini kan ayat menyebutkan ilmu rasa. Allah menurunkan sebaik-baik perkataan, yaitu sebuah kitab Quran yang ayatnya kadang-kadang keadaannya mutasyabihat, kadang-kadang berulang-ulang, menggeletar seluruh anggota orang yang hatinya takut kepada Allah. Ini rasa kan? Bila saya bacakan ayat ini, adalah saya pun tak sangka selama ni. Saya usah baca, tapi Allah tak bagi hidayat, baca saja. Sekarang Allah dah bagi hidayat menerusi saya. Alhamdulillah. Ustaz ni bercakap itu, alhamdulillah. Jangan cakap alhamdulillah saja, belajar ilmu rasa ini. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Tidak menggeletar terus, tidak takut terus. Allah tukarkan hati yang takut tadi tenang. Anggota menggeletar, yang sejuk, yang lemah jadi stabil. Kesannya kekal. Tapi bukan macam itu. Bukan macam ayat 23 surah Az-Zumar sepanjang masa. Kekal macam mana? Stabil. Rasanya itu stabil, memberi faedah. Allah berfirman dalam ayat 2 hingga 4 surah Al-Anfal. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfikun. Ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Sesungguhnya orang-orang mukmin yang sebenar-benar beriman itu ialah mereka yang bila disebut Allah, hati mereka kecut takut, tapi tak menggeletar macam tadi. Ini kesannya saja. Rasa takut itu ada. Kan kita baca sejarah Sayyidina Ali. Antaranya apa? Saya masih ingat lagi masa saya belajar dulu, baca kitab sejarah Sayyidina Ali. Antaranya apa? Sayyidina Ali ni bila ambil wuduk saja, mukanya sudah pecat, badannya macam menggeletar. Kenapa? Ingat Allah. Macam kita kan tidak. Itu kesan betul. Takut. Wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum imana. Bila dibacakan ayat-ayat Allah, dengar ayat Allah, bertambah iman. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Sentiasa tawakal. Ini kekal. Dalam ibadatnya, alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfikun. Allah contohkan dua ibadat, solat dan infak harta. Karena kalau solatnya itu betul, infak hartanya betul, yang lain aja jadi betul. Mereka itulah orang-orang yang benar-benar berjaya iqamah solat, membelanjakan harta yang Allah beri, yang kami kurniakan, Allah kurniakan dengan cara yang terbaik. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Mereka lah mukmin yang sampai kepada hakikat iman sebenar. Nak sampai, kalau kita nak apa tadi, mengenal Allah pada makrifatullah seperti yang disebut Imam Ghazali, kita ikut tarekat. Bila kita ikut tarekat, kita dipimpin oleh guru kita, insya-Allah sampai ke peringkat ihsan, berarti kita dapat sampai kepada hakikat. Sebab itulah Islam itu ada syariatnya, ada hakikatnya. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Mereka itulah orang-orang mukmin yang sebenar-benar
sampai kepada hakikat iman sebenar. Kalau tak belajar tarekat, tak belajar mengenal Allah secara zauqi, tak dapat makrifah, taklah tercapai, tidak akan tercapai mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Bagi mereka itu, ya, ada Allah sediakan berbagai derajat ketinggian di akhirat nanti. Disediakan juga keampunan yang sempurna, rezeki yang sebaik-baiknya. Ini janji Allah. Jadi daripada apa yang saya terangkan tadi, kita nampak ya kepentingan atau peranan tarekat dalam meningkatkan ilmu tauhid kita, daripada ilmu kepada makrifah. Ilmu kita belajar mengenal Allah di peringkat samai, makrifah kita mengenal Allah di peringkat zauqi. Kalau ada soalan begini, kalau saya tak ikut tarekat, boleh tak sampai saya mengenal Allah? Boleh tak sampai saya ke tingkat ihsan? Ini sudah dijawab oleh ulama tasawuf dalam setengah kitab mereka. Jawabnya apa? Boleh, tetapi nadir wa nadir al-adam. Betul Ustaz? Wan nadir kalau Adam boleh sampai, tapi nadir, sangat jarang. Jarangnya itu seperti orang kaya kerana dapat harta karun. Di Indonesia ni ada tak orang kaya dapat harta karun? Tahun 60, masa saya belajar di Kolej Islam, saya baca dekat akhbar di Malaysia. Seorang hamba Allah di Kalimantan, di satu sungai, di hulu sungai, dia main-main, dia dapat batu putih macam kaca besar. Rupa-rupanya itu berlian. Lalu oleh kerana itu ditemui begitu, memang semua galian itu hak negara, jadi diambil oleh pemerintah. Saya pun tak tahulah apa nasib orang yang bertemu tu, mungkin diberi hadiah ke. Mungkin tuan-tuan tak, orang Indonesia tak tahu, tapi saya baca. Berita itu betul ke tidak tak tahu. Tapi betul. Katanya besar. Ya. Lebih besar daripada penumbuk ini. Itu kan jadi jutawan secara mendadak. Kalau tuan-tuan nak dapat makrifatullah dengan cara nasib macam itu, tunggulah. Tunggu. Saya yakin akan dapat makrifat dengan kurnia Allah tanpa ikut tarekat. Tunggu. Tapi dah diberitahu oleh ulama tasawuf, nadir, jarang. Seperti orang kaya kerana dapat harta karun. Sekarang bukan harta karun, loteri. Betul kan? Loteri. Kali dapat 10 juta US. Jadi kaya raya. Tapi loteri haram. Saya fikir takat ni dulu. Saya berhenti takat ni. Saya nak berhenti bercakap biar hadirin hadirat ni bercakap pula. Kata ustaz tadi ada sisi soal jawab. Jadi setakat ni dululah. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi tausiah dari Tuan Guru Syekh Zahid. Sekarang kita buka sesi tanya jawab. Karena waktu yang terbatas, kita buka satu sesi. Monggo yang ingin. Oke, satu. Ada lagi? Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Sahel, santri seperti Nusantara.
Tuan Guru, saya ingin tanya bagaimana peran tarekat terutama di Malaysia dan pandangan mungkin sebagian besar tarekat atau di Malaysia itu tentang penyelesaian konflik di dunia Islam dan bagaimana peran tarekat ke depan untuk ikut dalam mengusung perdamaian terutama di dunia Islam. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian soalan yang kedua tadi apa? Peranan apa ni tarekat tasawuf ni dalam apa ni konflik umat Islam sesama Islam, konflik Islam dengan apa ini dengan apa ni agama lain ini tentunya tarekat tasawuf ini mainkan peranan penting, sangat-sangat penting, terutamanya di barat. Dalam tahun 2004 ke 2005 saya ada kesempatan pergi ke UK. Di sana saya jumpa seorang Inggris yang masuk Islam, namanya Ahmad Aiman. Dia fasih bahasa Melayu sebab dia duduk Malaysia bertahun-tahun, kahwin di sana. Berbual dengan saya, apa kata beliau? Orang barat, terutamanya orang Inggris, tak mau Islam. Habis tak mau Islam, macam mana peluang Islam ni? Mereka mau tasawuf, mau orang-orang sufi, ulama tasawuf, ulama tarekat. Saya sendiri dulu ikut tarekat Qadiriyah, berzikir saja. Saya dengar orang Islam, awak tak guna masuk Islam, berzikir tak semayang. Saya diam saja, zikir saja. Sudah sekian tahun, daripada zikir itu hidup rasanya hati saya sedar. Lalu saya baca, lalu saya belajar semua kewajiban dalam Islam, saya amalkan. Dia akhirnya jadi pendakwah. Dia cakap apa? Ini bukan cakap saya, cakap dia. Sekarang ini kalau ada orang Inggris jumpa saya nak selesai masalah, mesti masuk Islam. InsyaAllah mesti masuk Islam. Jadi ilmu tarekat tasawuf ini mainkan peranan besar dalam bidang dakwah di sana. Saya jumpa seorang Arab yang duduk juga di UK, lama di sana. Dalam satu seminar di Malaysia, saya jumpa dia berbual-bual. Saya tanya pandang dia, apakah peranan orang sufi dalam dakwah di barat? Oh, kata dia, peranannya sangat besar. Sama juga dulu orang-orang sufi yang menyebarkan Islam ke seluruh dunia, di Afrika, di Asia Tenggara, sekarang di barat orang sufi. Sebab itu orang Inggris kata tu, kami tak mau Islam, kami mau tasawuf, kami tak mau usak-usak ni, kami mau orang sufi. Jadi kalaulah begini keadaannya dalam bidang dakwah, maka tentulah ilmu tarekat tasawuf ini mainkan peranan penting dalam hubungan antara agama, antara bangsa. Kerana apa? Orang-orang sufi itu nak selesai masalah. Macam mana orang sufi nak selesai masalah? Nak selesai masalah itu sebenarnya ada dua cara. Ya, ada dua cara. Apa juga masalah kecil besar, masalah peribadi, masalah bangsa, nak selesai masalah apa juga ada dua cara. Ini pandangan orang sufi. Pertama, secara syariat penat. Cara syariat yang akan dipikir. Secara hakikat rehat, senang, berjaya. Saya nak ceritakan seorang murid saya, dia kerja dekat dengan Petronas, syarikat minyak di Malaysia yang terbesar. Dia jaga
mesin penapis minyak. Mesin penapis minyak ni rosak. Sudah dibaiki habis berjuta, rosak juga. Dia jumpa saya, macam mana tuan nak selesai masalah ni? Kata saya, awak cuba ambil air tawajuh. Air tawajuh, kita dikir kan ada air Yasin macam tu. Awak ambil air tawajuh 1 gelas ke 1 botol kecil, cuba awak masukkan dalam ini paip besar ni. Boleh tak? Alah, kalau 1 cawan boleh saja. Dia pun kecamata ambil 1, masukkan. Selesai. Tak ada lagi masalah tersumbat tak ada. Itu kan selesai masalah dengan hakikat. Kalau ikut akal tak munasabah. Engineer sudah dipanggil, baik habis berjuta. Dia sudah kena marah bos atas. Kenapa tak baik-baik? Ini cerita betul, bukan rekaan. Bila dah berjaya itu, ya, murid saya ini bagi saya duit banyak. Dia kata terima kasih. Saya bukan minta duit, tapi rezeki datang, ambil saja. Jadi itu ya. Orang-orang ulama tasawuf ini bila selesai masalah, dia dengan hati dulu. Ya Allah, ini datang masalah daripada Engkau. Engkau datangkan masalah ini, Engkau sajalah yang boleh selesai. Ya, saya nak cerita ya, satu cerita lagi. Ya. Seorang apa itu murid saya, dia kehilangan apa? Kehilangan motor besar. Dia beli 70.000 di sana, motor besar. Ya, power besar itu, 70.000. Dia baru pakai sebulan, hilang. Dia jumpa pawang-pawang, suruh tengok siapa yang curi. Tak jumpa. Akhirnya jumpa saya. Kata saya macam inilah, yang boleh pulangkan motor awak ni Allah saja. Awak anggaplah motor ni dengan takdir Allah hilangkan. Maka dengan takdir Allah saja yang pulangkan balik. Tapi awak mesti berdoa, beramal. Dengan amal apa? Awak zikir sil, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Berapa banyak ustaz? Awak buatlah 3 hari 3 malam. Entah macam mana saya tersebut gitu. Habis saya kerja 2 hari ada cuti, tambah cuti hari Senin 1 hari. Dia buat betul suami isteri. La ilaha illallah, la ilaha illallah. 3 hari 3 malam. Tak boleh keluar rumah. Kecuali ada mustahak. Kehabisan beras, apa-apa itu boleh. Dia buat 3 hari 3 malam. Selepas kira-kira 1 bulan, dia turun, pejabat, motornya ada. Plat nombor saja yang ditukar, kuncinya pun ada. Ini dinamakan apa? Selesai masalah dengan hakikat. Kalau menangis sekalipun, ya, usaha cari tak boleh dapat. InsyaAllah. Itulah. Ini semua menunjukkannya ada peranan penting ulama tasawuf tarekat ini untuk menimbangi masalah pernikahan, hubungan agama, hubungan sosial, hubungan politik, hubungan perdagangan. Di sini kan baru habis saja pilihan presiden. Kan orang-orang tarekat kan berdoa, betul kan? Itu hasil doa lah berjaya. Kita anggap gitu, sebab di dalam Quran Allah suruh pandang rahmatnya, jangan usaha kita. Bismillahirrahmanirrahim, ayat 58 surah Yunus, tak salah saya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyabrahu wa khairum mimma yajma'un. Ya Muhammad, kau ajarkan umatmu baik-baik supaya mereka faham. Hendaklah mereka itu rasa suka, rasa gembira bahawa mereka telah dikurniakan oleh Allah berbagai kurnia, berbagai rahmat.
Kalau mereka begitu, lebih baik daripada mereka memandang usaha, mimma yajma'u, untuk usaha. Ini orang tarekat guna ini. Jadi, takat itu saja, mungkin ada soalan lain. Bismillahirrahmanirrahim. Soalan daripada penonton di Facebook. Selalunya dalam tasawuf, secara teorinya kita perlu jauhkan diri dari makhluk, perangi hawa nafsu, dapatkan bantuan atau pertolongan dari Allah. Ini adalah salah satu cara untuk merapatkan diri kepada Allah. Akan tetapi, bagaimana nak seimbangkan jauhkan diri dari makhluk dan jangan putuskan silaturahim antara satu sama lain? Orang bertekad ni selalu dikandaki, tinggalkan makhluk Allah saja. Macam tadilah Ibnu Athaillah kata tadi, la tarkhal min kaunin ila kaunin karhimarir rahiyyi al makanul ladzi irtahala ilaihi wal ladzi irta'a minhu walakinil hal minal akwan ilal muqawwin wa anna ila rabbika muntaha. Jawapannya ada. Orang yang tak betul hubungan silaturahim apa saja ni, orang yang tak betul amalannya, ilmu tarikatnya. Ilmunya tak betul, amalannya tak betul. Walaupun gurunya betul, si murid tak betul, jadi tak betul. Kenapa? Dalam Quran sudah disebut. Ya, kalau kita ni betul-betul dapat ma'rifatullah, orang dapat ma'rifatullah ni dalam Quran dikenali, disebut oleh Allah dengan gulungan ulul albab. Betul kan? Tadi saya sebutkan tadi kan, ulul albab. Macam mana ciri orang ulul albab ni dalam Quran? Dalam surah Ar-Ra'd tu, akhir ayat 19 surah Ar-Ra'd tu sampai ayat 24. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yatadzakkaru ulul albab. Ini yang pertama. Hanya ulul albab saja dapat tadzakkur. Orang tarekat yang sampai ke satu tingkat, iaitu sampai ke tingkat apa tadi, ulul albab, sampai tingkat ihsan, mereka ini boleh tadzakkur. Tadzakkur ni hebat, hubungan diri orang tersebut kepada Allah. Apa ciri orang tadzakkur, ulul albab ni tadzakkur? Pertama, sentiasa ingat nama Allah. Sentiasa ingat nama Allah. Diikuti ingat wujudnya Allah. Diikuti ingat sifat keagungan Allah. Diikuti ingat sifat kesempurnaan Allah. Seperti yang disebut dalam surah Sajdah. Bismillahirrahmanirrahim. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khaufan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfikun. Itulah. Ini satu keistimewaan orang bertarekat tadi yang betul, yang sampai ke tingkat ihsan, jadi ulul albab. Innama yatadzakkaru ulul albab. Ayat yang seterusnya Allah berfirman, walladzina yufuna bil ahdi wala yanqudunal mitsaq. Kalau salah tolong betulkan. Mereka itulah orang-orang yang sentiasa menunaikan janji mereka terhadap Allah, dan mereka tidak sekali-sekali melanggar janji mereka terhadap Allah. Taat sebagai hamba Allah. Ya. Yang diwajibkan dibuat, yang sunat dibanyakkan, yang dilarang dijauhkan. Kemudian Allah berfirman seterusnya, walladzina yasiluna ma amarallahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Ada 3 di sini. Mereka itulah orang-orang yang sentiasa menghubungkan tali silaturahim antara manusia sebaik-baiknya. Mereka takut kepada Allah dan mereka bimbang kalau buruk kira-kira amal di padang mahsyar. Lepas tu, walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan
wa yadrauna bil hasanati as-sayyi'ata ulaika lahum uqbaddar jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Mereka itulah orang-orang yang bersabar semata-mata mau keridhaan Allah. Ada orang sabar bukan karena keridhaan Allah, macam-macam yang lain daripada Allah. Nak naik pangkat sabar saja. Ketuanya salah pun tak berani tegur. Tegur nanti marah. Malah diampu-ampu. Tapi ulul albab ni, orang yang bertarekat yang sampai ke tingkat ihsan ni, ya, bersabar untuk keridhaan Allah. Apa saja kecil besar ibtila, sabar. Ya. Wa aqamus solah, berjaya iqamah solah. Ini. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, berjaya menginfakkan hartanya cara yang terbaik. Wa yadrauna bil hasanati as-sayyi'ata, mereka membalas kejahatan orang dengan kebaikan. Ulaika lahum uqbaddar, bagi mereka sebaik-baik tempat tinggal. Apa dia? Jannatul adnin, yaitu jannatul adnin yang mereka akan masuk ke dalamnya bersama-sama orang yang saleh dari datuk nenek, daripada isteri dan anak cucu. Hari raya kita didatangi oleh anak cucu, bukan main suka. Bukan saja hari raya, besok di akhirat keluarga besar kita semua berkumpul. Coba bayangkan. Ini yang disebut oleh Allah akhir ayat 19 hingga ayat 24 ini adalah, ya, Allah ceritakan hal keadaan orang yang betul-betul sampai tingkat ihsan. Ya, jadi dimasukkan oleh Allah dalam golongan ulul albab. Inilah sepatutnya. Jadi karena itu kita tak usah bimbang. Tapi kalau masalah di Malaysia pun ada, murid saya pun ada. Tuan, kenapa murid tuan itu dah bertarekat sekian tahun masih begitu keadaannya? Kadang semayang, kadang tak semayang. Kalau gaduh, dia saja yang menang. Apa jawab guru saya? Mujur juga dia sudah tarekat. Kalau tak bertarekat tentu lebih teruk. Begitu. Betul kan, macam kita ni mujur juga sudah Islam. Kalau tak Islam macam mana lah? Betul tak? Cuma kita perlu baiki Islam kita. Kalau kita sudah ikut tarekat, baiki. Dampingi guru kita. Jadi saya dah jawab lah semua tiga-tiga ni. Wallahu alam. Alhamdulillahirabbil alamin. Usai sudah tausiah dan dialog kita, karena waktu sudah